بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Nou kontigne pou azordi, ser frer, ser, par zis enn ti azisteman lor sa ki nou ti pran ladernie fwa, vedir kan nou pe dir kouma, kayfiya, kouma enn dimoun, enn personn li fer ghusl. De la nou fini presiz li, dan din Islam, kan enn aksion vini, lexanp, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, tan ki pena prev ki dir pou enn fi, pou enn madam, li diferan, ser frer, ser, nou pa gagn drwa amenn okenn diferans ladan. Nou redir li. Tan ki dir nou, sa se hadith la. Enn krwayan, enn krwayant, li aksepte li. Li pa poz kestion, be eski bann madam ti fer parey? Lakoz Leprofet ti enn misie. Lwin de la. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, ser frer, ser, wi, li enn misie, me selman li enn profet. Li enn lexanp. So lexanp kan vini, li vinn pou oumma la an antie, ki li swa misie oubien madam. Donk, kan pou ariv bann moman kot ibada la pou vinn partikilierman zis pou bann misie, partikilierman zis pou bann madam, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pou fini dir nou, pou fini presiz sa kiksoz la. Lexanp, kan li pe dir nou koumsa, "Khudhu anni manasikakum." Pran depi mwa lafason ki zot fer zot hajj. Bien, madam, kouma pou fer hajj? Be fer li parey kouma Leprofet inn dir fer. Kifer? Parski enn sel lexanp ena, ki li swa misie, ki li swa madam, pran parey. Si pou ena bann etap kot li diferan, pou dir madam la. Par exanp, kan enn parmi bann madam Diprofet sallallahu alayhi wa sallam vini, dir li, "Ya Rasoulallah, mo enn personn aze e mo pou bizin kit, eski mo kapav kit Mouzdalifa boner? Eski mo kapav kit Mouzdalifa boner dan bann rit de hajj?" Donk, pou enn madam, bann partikilarite la koumans vini la. Me sinon, nou pran li de le debi ziska lafin, kouma Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn ansegn nou. Parey koumsa mem, ser frer, ser, namaz. Swalat. Kisannla ki'nn fer swalat? Kisannla ki'nn fer namaz? Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Answit, ki li dir nou? "Sallu kama ra'aytumuni usalli." Fer namaz parey kouma zot trouv mwa fer namaz. Eski li'nn diferansie ant misie, madam? Enn diferans ant misie, madam. Pou azordi, enn kikenn dir nou, kone kan madam fer roukou, li bizin pli ramas so lekor, kan li fer sizda. Pena nanye ki dir sa. Si ti ena pou dir sa, kisannla ki ti pou dir nou sa premie? Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Li'nn dir nou pran depi li lafason ki fer swalat, li'nn amenn toulede parey. E koumsa mem, ser frer, ser, pou ghusl. Donk, ghusl se enn ibada, wi, non? Se enn ibada. E, alhamdulillah, nou pou trouv ki bann sel ki raport bann hadith lor ghusl, definitivman, ghusl se enn kiksoz prive, wi, non? Se enn kiksoz prive. Kisannla ki nou atann pou raport sa bann hadith la? So bann madam. So bann madam. Donk, so bann madam, kan inn raport sa bann hadith la, ser frer, ser, inn explik nou kouma Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn fer ghusl, a okenn moman zot pa finn dir ki pou enn madam li pou koumsa, pou enn misie pou... Non. Explik nou enn sel rousa. Get Allah subhanahu wa ta'ala dan so sazes kouma li amenn li. Enn misie fer laksion, bann madam raport li, oumat la gagn toulede. Kisannla ki'nn fer sa? Enn misie. Kisannla ki'nn raporte? Madam. Si ti ena pou amenn diferans, ser frer, li ti pou amenn li dan enn sel lalinn. De la nou koumanse, ser frer, ser, pou nou dir, lor sa ki nou ti pran ladernie fwa, se avan nou fer rousal. Avan mem la, avan mem. Sa, lafin sa ki nou ti amene ladernie fwa, vedir nou bizin et sir ki li swa misie, madam, pena nanye lor nou lapo ki anpes delo gagn lor nou lapo. Pena nanye. Li lapintir, li tintir, et cetera. Sa dimoun la pou kone li. E kan nou pe dir lapo isi, nou pe presiz bien, mem so seve. Si enn kikenn ki ena seve. Mem enn kikenn ki ena seve, dayer nou pou trouv li, inshallah, kouma Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn met lanfaz lor gagn rasinn seve kan fer rousal. Parey koumsa mem, ser frer, ser, fer lintansion. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam kan pe dir, "Innamal a'malu binniyat. Innamal a'malu binniyat, wa innama likulli imri'in ma nawa." Kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe dir nou sa, li pe dir nou rekonpans de nou bann aksion, rekonpans repoz lor lintansion, lor niyat ki nou finn fer. Donk, si mo pe al fer rousal avek lintansion pou Allah subhanahu wa ta'ala so plezir, parski mo finn amenn enn de bann aksion ki finn anil mo rousal, bazan lor la. E sa li inportan. E sa li inportan, ser frer, ser, kouma nou ti presize dan ladernie fwa, pou sak aksion ki nou fer. Kan nou koz fer lintansion, ser frer, ser, dernie ki nou ti amene, se parol Abu Ubaid, rahimahullah, kot li dir, nou pa konsider personn so tahara konplet, ni dan wazou e ni dan rousal, exsepte si li fer li intansionelman avek enn bi, avek niya e leker. Vedir enn rousal pa net ale fer rousal retourne sa. Me selman enn rousal se kwa, ser frer, ser, se ki dimoun la li bizin fer so lintansion. Me la, lakestion vini, nou rant dan lesize pou azordi, ser frer, ser, be kouma nou fer niyat, kouma nou fer lintansion? Enn kestion ki nou abitie tande sa. Kouma nou fer niyat, kouma nou fer lintansion? Nou pran li par lexanp avan. Lexanp. Ser frer, ser, azann pe done. Mo lakaz la mwa. Azann done. O fon de mo leker, ki fini arive la? Bizin al? Bizin al. Samem ki apel lintansion la. Mo'nn bizin koz kiksoz la? Mo'nn bizin dir kiksoz? Mo'nn bizin dir nanye. Enn dimoun inn al fer Hajj. So lintansion kan al fer Hajj kot koumanse? Zour ki li rant dan Makka, zour ki li rant dan avion, zour ki li met so ihram, lezour ki li'nn pran sa premie roupi la, li'nn koul dan bwat. Sa kan mo pou al fer Hajj. Get so lintansion Hajj kot koumanse. Li kapav 10 an, 15 an de sela. Lintansion se kwa, ser frer, ser? Lintansion se sa kiksoz ki dan nou leker. Li kre sa deklik la pou fer sa manm lekor la koumans fer sa aksion la. Sa lintansion. Demin nou kapav pe asize la. Nou kapav pe asize. Nou fini fer lintansion, demin apre demin, inshallah, mo pou gard roza. Mo pa'nn koz nanye la, hein. Letan mo pe asize, li pe koze, li pe explik lor valer roza. O fon de mwa, dan mo leker, mo dir, demin, inshallah, mo pou gard roza. Samem ki apel lintansion. Donk, ser frer, ser, nou pran li, lintansion, li vinn dan leker enn dimoun. Lintansion, li vinn dan leker enn dimoun. Se sa ki vinn o fon de sa personn la, li kre enn deklik pou li fer laksion. E non pa sa ki nou abitie tande, sa ki malerezman, ena finn gagn li kom enn persepsion, lintansion vinn par sa ki li pronons par lalang. Zame. Eski mo bizin dir Allah ki mo pe al fer? Allah subhanahu wa ta'ala deza kone o fon de mwa ki mo pe panse, wi, non. Wa laqad khalaqnal insana wa na'lamu ma tuwaswisu bihi nafsuh. Sertennman, nou finn kre sa insan la e nou kone ki kiksoz pe fer waswasa dan so nafs. Allah kone, ha. Innahu alimun bi dhati sudur. As-sadr, sa lestoma la. Alim, koneser, li kone ki pe pas dan sa lestoma la. Li deza kone. Vedir, si mwa, mo lintansion, mo pe vinn namaz pou mo kasiet savat, mo pe vinn namaz pou mo kasiet, sa Allah pou kone, wi, non? Allah pou kone. Donk, mo kapav vini, sipa mo pe dir bon, bon parol, me selman si mo lintansion pa bon, Allah subhanahu wa ta'ala sifi. Donk, ser frer, ser, lintansion se kwa? Se sa deklik ki vinn dan leker dimoun la pou li fer sa aksion la. Ok, nou pe asize, azann done pou namaz. Mo ena zis mazinn mo wazou inn kase. Otomatikman, leker la ki dir mwa bizin fer la? Bizin al fer wazou. Samem lintansion. Samem lintansion. Mo pena pou dir, "Oh Allah, mo pe al fer Esha, mo pe al fer wazou pou mo fer namaz Esha. Pena. A okenn moman, zame Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn fer sa aksion la. Me la, enn pwin nou atir latansion, ser frer, ser, kan nou pe presiz ki lintansion li vinn par leker e non pa par lalang. Si enn kikenn dir nou koumsa, be, kan nou al fer Hajj, kifer nou bizin dir labbayk Allahumma umratan? Mo prezan, o Allah, pou al fer enn Umrah. Lerla nou dir sa dimoun la, sa se pa ou lintansion sa. Ou lintansion, sete kan ou koumans ramas kas. Me labbayk Allahumma umratan, kouma Imam Ahmad rahimahullah li dir, li kouma dir sa premie takbir kan to rant dan namaz la. Pou to koumans namaz aster, to bizin fer enn takbir. Pou to koumans to Umrah, to Hajj, sa vinn kouma dir to takbir. Lakoz sa to bizin prononse a haute voix. Lakoz sa to bizin, se pa sa to lintansion. To lintansion se kwa? Se depi to koumans ramas to kas, to pe vini mem. De la, ser frer, ser, nou pou trouv dan din, a okenn moman, pena okenn plas kot nou formil lintansion pou nou lir, kouma nou dir dan lepase, kapav mo'nn aprann li kan mo pe dibout namaz Esha, Allahumma inni nawaytu an usalli arba'a raka'atin. Mo bizin dir Allah? Allah subhanahu wa ta'ala kone o fon de mwa se kwa, wi, non? Li kone, ser frer, ser. Donk, lintansion se kwa? Se sa deklik ki vinn dan mwa, mo rousal, mo wazou inn kase, mo pe al fer laksion. Ser frer, ser, bismillah, nou koumanse. Bismillah, nou koumanse, ki nou pe rod dir, se dir bismillah avan fer rousal. Bazan lor hadith kot Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, "Wala wudu liman lam yadhkur ismallahi ta'ala alayh." Pena wazou pou enn selwi ki pa'nn dir bismillah. Etan done ki wazou li form parti dan rousal, etan done ki wazou li enn parti dan rousal, kouma enn ti rousal, ser frer, ser, nou dir bismillah. Nou dir bismillah. Me la, enn kikenn pou dir mwa, be, ou kone, nou dan lasaldebin la. Oubien ena dimoun so lasaldebin afilie avek so twalet. Kouma li dir bismillah? Parski pou mansionn nom Allah. Ser frer, ser, mo'nn dir bismillah la. Mo labous inn bate san ki mo'nn tir lavwa e mo leker inn dir bismillah. Kikenn inn tande la? Eski difisil pou nou dir sa? Get ki bismillah nou dir. Nou dan lasaldebin, nou lasaldebin afilie avek twalet dan ninport ki fason, enn dimoun, ser frer, ser, sa ki aprann hadith Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, pena wazou pou enn kikenn ki pa mansionn nom Allah avan li koumanse. Etan done ki wazou li form parti dan rousal, ser frer, ser, kan mo ena pou koumans li, labous la bate, o fon de mo leker, mo'nn pronons bismillah, ser frer, ser, sa li sifi pou amene kom bismillah pou enn personn. Nou kontigne. Nou kontigne, ser frer, ser, pou azordi, sa ki avek mwa, se laksion rousal, me pli inportan, se tou bazan lor hadith. Pli inportan, nou dir bien, tou bazan lor hadith. Nou pou trouv ki tou bann hadith, apart enn sel, raporte par Jabir radiyallahu anh, leres tou bann hadith raporte par so bann madam. Leres tou bann hadith raporte par so bann madam, pou nou al konpran ki sa aksion la vreman finn et temwagne par bann dimoun ki ti prezan dan sa moman la. Ser frer, ser, ok. Parski kouma ena frer ti deza fer enn demann, be explik kouma fer rousal, li ti avek nou par lord Allah. Premie kiksoz kan nou al fer rousal, ser frer, ser, nou pou explik laksion. Tou bann kestion ki vini, lot semenn, inshallah, nou pou amenn li. Bann kestion ki nou pe rod dir, bann ti pwin dinterogasion ki vinn dan nou latet, be nou kapav fer rousal ni, pena linz lor nou, eski nou kapav fer rousal, sipa lesiel pe trouv mwa, sa bann kestion ki nou abitie tande la. Sa li vinn avek nou, inshallah, lot semenn. Zordi nou pran laksion de rousal. Premie kiksoz ki mo fer, kan mo fer rousal, ser frer, ser, mo finn chek partou. Dan mo lekor pena nanye ki pou anpes delo gagne la. Ok, mo lintansion pe al fer rousal parski enn de bann aksion ki anil rousal inn vini. Mo rant dan saldebin, lapersonn finn anlev so vetman, bismillah. Bismillah for? Non. Dousman labous bouze, so leker pronons bismillah, premie kiksoz ki li fer, li lav so de lame. Dan rousal, premie kiksoz ki nou fer, ser frer, ser, nou lav nou de lame. Kifer? Raporte par Aisha radiyallahu anha. Li dir, anna an-Nabiyya sallallahu alayhi wa sallam kana idha ightasala min al-janaba bada'a maghsala yadayhi. Kan Leprofet sallallahu alayhi wa sallam ti pe begne pou pirifie li de janaba. Janaba se kwa? Se kan nou rousal inn kase. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, premie kiksoz ki li ti pe fer, li ti pe koumans par lav so de pwagne. Donk, sa se premie aksion ki nou fer. Kouma nou dir, hadith la raporte par Aisha radiyallahu anha, li trouv dan Sahih Bukhari. E koumsa mem, ofet, li vinn enn sel hadith la. Isi ki nou, nou koup li bout par bout, pou li vinn fasil pou nou Konpran bann aksion enn apre lot. Vedir, premie kiksoz ki nou fer, ser frer, ser, se nou lav nou de lame. Enn fwa ki nou lav nou de lame, deziem hadith ki avek nou, se, sorry, premie kiksoz ki vinn avek nou, se nou lav nou de lame. Premie kiksoz ki vinn avek nou parey, se kwa? Se enn aksion di Profet sallallahu alayhi wa sallam. Li pa finn fer okenn diferans ant misie, madam. Donk, ki li swa mem pou enn madam, li lav so de lame avan li koumanse, wi, non? Li lav so de lame. Deziem aksion ki vini aster, ser frer, ser, se lav parti prive. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, dayer kan hadith la pou vini, kan pe dir parti prive isi, a ki li pe refer, se lao lonbri ziska anba zenou. Lao lonbri ziska anba zenou. Sa apel sa nou awra. Pou enn misie ki bizin kasiet. Me kan dir konsernan parti prive, ser frer, ser, se zis kot ena de parti intim pou enn personn. Kan nou dir parti prive, se laplas ki ena de parti intim pou enn personn. Pa so lestoma pou enn madam. Non. Sorry, ser frer, ser, nou deza presiz li, pa vinn dir, "Ayo, koumsa ou koz sa kri." Pena koz kri la. Se enn kiksoz konsernan nou din, dan nou din pena laont. Et sir ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ti ena plis laont ki nou. Limem li finn fer aksion e so bann madam inn raporte. Kisannla kapav ena plis laont ki sa Profet la, alor? Eski li finn fer sa vinn enn tabou? Donk, pran li bien, ser frer, ser, kan nou pe dir konsernan awra, se lao nou lonbri, anba nou zenou. Kan nou pe koz parti prive, se sa de parti ki vinn dan lekor enn personn konsernan so twalet, et cetera. Donk, kan nou pe dir li lav so parti prive, sa personn la vedir li lav so lonbri ziska kot so zenou. Ki li swa pou enn misie oubien pou enn madam. Kifer nou pe presiz li bien, atansion, enn fi, enn madam al panse, be dan mo parti prive ena mo lestoma. Lestoma pa trouv dan parti prive. Lestoma li trouv dan awra ki bizin et kouver. Nou pli konpran li, mo likou. Mo likou, mwa, antan ki enn fi, antan ki enn madam. Li awra, wi, non? Li awra, li bizin kouver divan etranze. Be kan nou pe dir lave la, eski li bizin lav so likou isi? Non. Fer bien ladiferans ant lav awra avek lav parti prive. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn lav so parti prive. Zis sa bout la, ser frer. E kan linn fer laksion, vedir mem pou bann madam osi, zot vinn parey, lezot parti lekor pa vinn aster la. Kouma nou kone lav parti prive an premie, ser frer, ser? Raporte par Aisha radiyallahu anha, li dir, "ثم يفرغ بيمينه على شماله فيغسل فرجه." Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li pran delo avek so lame drwat, li vers li lor so lame gos, e li lav so parti prive avek ki lame? Lame gos. Avek lame gos. Se avek lame gos, ser frer, ser, ki hadith la presize e li ti pe lav so parti prive. Wi, a set epok la, vedir ti pe pran dan resipian, pe vid lor lame. Donk, si nou ena dous, la dous ti ni avek lame drwat. Laksion lav lekor, zis pou parti prive, ser frer, ser, finn presize avek lame gos. E parey koumsa mem, raporte par Maimouna, radiyallahu anha, ثم أفرغ بيمينه على شماله فغسل مذاكره. Li dir answit li finn vers delo avek so lame drwat lor so lame gos e li finn lav so parti prive. Ser frer, ser, nou dir bien. Isi li finn dir مذاكيره. مذاكيره, mo ti pou demann zot retourn ver diksioner konsernan sa mo la. Retourn ver diksioner konsernan sa mo la. Mwa, isi, mo'nn tradir li par parti prive. Me le mo la, li finn presiz ki parti Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn lave. Pou nou al konpran a ki pwin pe presiz bien ki apel lav parti prive avek lav awra. Donk, kan nou fini lav lame dan rousal, se zis parti prive ki konsern nou. E parti prive la, ser frer, ser, nou lav li avek lame gos. Enn fwa ki nou fini fer enn aksion parey avek lame gos, otomatikman vinn dan nou aster. Pou nou koumanse, ki nou bizin refer? Ser frer, ser, pena okenn dout. Nou pou bizin relav lame la aster. Nou bizin relav lame la. Li sinkronize sa. Vedir, mo'nn lav mo lame, mo'nn fer bismillah, mo'nn lav mo de lame, mo'nn lav mo parti prive. Mo fini lav sa bout la, oke. Mo relav mo lame aster. Mo relav mo lame ki fer? Pa lakoz mo amani. Lakoz Maimouna radiyallahu anhu li dir, ثم قال بيده بالأرض فمسحها بالتراب ثم غسلها. Answit, li finn tap so lame lor later e li finn eswiy li avek lapousier e li finn lav li. Kan Rasoul sallallahu, kone sa lepok la, pena sipa Avon, Yves Rocher, savonet, et cetera la. Sa lepok la, ena pe bizin servi kom disab, later, et cetera. Donk, kouma li fini servi so lame gos pou lav so parti prive, li repoz li lor later, li relav lame la anplas. Li li relav so lame an plas. Donk, lav lame, ser frer, ser, li vinn avan lav parti prive e osi apre lav parti prive. Donk, kouma nou finn dir, laksion li ale enn apre lot. Bismillah. Mo lav mo de lame, mo lav mo parti prive, mo relav mo lame. Kouma mo fini relav mo lame, ser frer, ser, wazou. Prosenn etap ki vini, se wazou. Ki kalite wazou? Wazou. Get kan Aisha radiyallahu anha kouma dir li, ثم يتوضأ كما يتوضأ للصلاة. Answit, li ti pe fer wazou parey kouma li fer wazou pou swalat. Eski kapav vinn enn explikasion pli kler ki sa la? Sa wazou ki nou fer pou swalat la, ser frer, ser, nou fer li. E sa hadith la, mazinn li bien aster. Mazinn li bien kifer nou pe fini dir li, parski lefe ki se enn wazou. Taler kan mo rousal fini, mo pou bizin refer wazou la? Mo pa pou ena pou refer wazou. Parski mo'nn fini fer li dan mo rousal, wi non? Donk, ser frer, ser, pran li. Nou, kan nou pe dir, mazinn sa hadith la, se pa memorize, bann lezot la pa inportan. Non, se enn pwin ki pou vinn avek nou pli devan, kan nou al aprann par lord Allah ki, be si mo'nn fini fer wazou isi, e kan mo'nn fini fer rousal, mo pe sorti, mo bizin refer wazou ankor? Non. Be to pa fer wazou, be dan mo rousal deza ena enn wazou, wi non? Dan mo rousal deza ena enn wazou. Me sa ki avek nou, se kwa? Se mo'nn fini lav mo lame. Mo'nn lav mo parti prive. Mo relav mo lame, prosenn etap ki vini, mo fer wazou. Ki kalite wazou? Parey kouma mo fer pou namaz. Konplet. Li konplet, li. Li konplet. Kan nou get hadith Maimouna radiyallahu anha, get kouma li presize aster. ثم مضمض واستنشق وغسل وجهه وذراعيه. Madmada, madmada se kwa? Gargarize. Sa li vinn dan wazou, li vinn dan rousal la, la. Sa wazou ki trouv dan rousal la, ser frer, ser, si nou pa roza, omwin enn kout nou gargarize. Wastanshaq, inshiqaq se kwa? Se nou met delo dan nou narinn, nou rise. Answit, li finn rins so labous e li finn met delo dan so nene pou lav li e li finn lav so figir e so de avanbra. Isi, dan sa hadith la, Maimouna radiyallahu anha finn amenn sa de kiksoz la kom presizion. Se kwa, ser frer, ser? Se dan wazou ki trouv dan rousal, finn met lanfaz lor gargarize avek ris delo dan nene. Dan wazou, li sunna. Me isi, li finn presiz li pou ki montre nou so linportans. Pou montre nou so linportans. Sirtou met delo dan nene, ser frer. Konn hadith kot Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir nou, shaytan dan lanwit, plas ki li dormi avek nou, se dan nou nene. Kan nou pe dir dormi la, on dire kouma dir dan kreol, ant parantez, on dire li kas so poz. Se dan nou nene sa. Ou le gramatin kan ou leve pou fajar, on dire lekor la aret kraze, ou fini lav lame, pran delo met dan nene, rise. Pran delo met dan nene, rise. Answit al fer twalet, al bros ledan. Enn sel kout par lord Allah, ou gete kouma lekor large. Kifer? Parski li ti andan la. Tank li andan, li andan, li andan. Tank ou pankor al fer wazou. Lerla mem ou trouv avan fer wazou, ou trouv li asiz enn tigit. Lerla mem li koumans fer, be mo fer namaz dan lakaz mem alor. Mwa, pou sa zordi. Lerla mem tou sa bann panse la vini, parski li ankor la, wi non? Li ankor la. Mo leve, mo lav mo lame, mo met delo dan nene, rise, ser frer. Net rise, exsepte nou trouv par lord Allah, tou pou large. Me sa ki avek nou depi hadith Maimouna radiyallahu anha, se kwa? Se ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li finn gargarize. Answit, li finn met delo dan so nene. Donk, kan nou pe fer wazou la, ser frer, ser, kan nou ariv lor etap labous nene, nou met delo. Me sa enn wazou la, arive parfwa ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li kit enn aksion. Ki aksion, ser frer, ser? Se pou sa ki nou dir sa. Tou nou aprann li bazan lor hadith. Donk nou pou sir, nou lekor, nou niyat, nou lintansion, nou leker pou aksepte li. Wi, mo profet inn fer sa, parski hadith ki'nn dir sa. Hadith la ki dir, ثم توضأ وضوءه للصلاة غير رجليه. Answit, li ti pe fer wazou parey kouma li fer wazou pou swalat, exsepte ki li pa finn lav so de lipie. Li pa lav so de lipie. Nou fer wazou konplet la. Me selman zis de lipie la, li pa lave. Ser frer, ser, dayer, kouma zot bizin deza aprann li, be li pou lav lipie la, answit kan li pou begne taler, tou delo sal la pou redesann lor lipie la, wi non? Donk, gard lipie la pou dernie. Gard lipie la pou dernie. Nou imazinn nou, a set epok la, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn vini pran sa bann kiksoz la kom prekosion. Si li lav so lipie dan wazou la, taler avan sorti, ki nou pou bizin refer otomatikman? Relav lipie la, parski tou delo sal la inn desann lor lipie mem. Donk, dan sa nwar zour la, ser frer, ser, li permet ki dimoun la retard so de lipie pou lave. Enn kestion vini aster. Be, parmi bann kondision ki ena kan fer wazou, bizin fer enn apre lot. Li vre. Me kontigne selman. Bizin fer enn apre lot, atansion ki enn parmi sa bann manm la sek, lerla mo pe al lav lot manm la. Dayer, inshallah, li pou avek nou kan nou aprann wazou, ser frer, ser. Vedir demin, mo pe fer wazou, letan mo fer masah, telefonn sone. Wi, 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 tou wi mem la. Mo'nn koze pre enn 3, 5 minit, letan mo koupe, mo ale, mo lav lipie. La, regete aster. Li posib dan sa 5 minit la, sa lebra la inn fini sek, wi, non? Refer wazou la net aster. Parski fodre kan nou pe lav prosenn manm, dernie manm, bann manm oparavan, presedan, pankor sek. Kan nou pe dir sek isi, se pa delo la inn ale, non. Me sek, sek. Ofet, mwa, kan mo ti pe koze, dan lasam klim, silvouple. Li sek pli vit ankor. Oubien, mo net pran serviet, mwa, mo trap telefonn. Ah, to'nn souy twa, alor. To'nn souy twa. Fodre enn parmi sa bann manm la pankor sek, a se moman la ki to kapav. Be kan nou pe fer rousal, mem nou, nou retard nou de lipie, lekor la ankor mouye, wi, non? Se pou sa ki li permet nou retard, nou lav lipie. Tansion, enn personn pran sa bout la, li aplik li dan bann ka zeneral kan li fer wazou. Non, ser frer, ser, isi li permet parski nou deza anba delo, lekor la pe res mouye, se pou sa ki li permet pou enn dimoun, li retard so de lipie. Donk nou kontigne, ser frer, ser, kan nou get li dan enn fason, vedir mo'nn lav mo lame, mo'nn lav mo parti prive, mo relav mo lame, mo fer wazou, mo retard lipie. Apartir de la, vinn bann pwin presi konsernan mo seve. Fer diferans ant seve avek rasinn seve aster. Vedir nou pe minn sa koko la. E dayer, inshallah, kan nou pou amenn bann masla lot semenn, nou pou trouv konsernan enn madam ki fer rousal depi janaba, vedir apre ki li finn gagn relasion antan ki enn epouz, avek mem madam kan li fer rousal apre avar ki so hayd finn termine. Ena enn diferans ki pou vini dan sa rousal la, ki pou fasilit li. Me sinon, ser frer, ser, get isi. Aisha radiyallahu anha dir nou, ثم يدخل أصابعه في الماء فيخلل بها أصول شعره. Answit, li ti pe met so bann ledwa dan delo e li ti pe fer delo la ariv a rasinn de so seve avek so bann ledwa. Kone ki li fer la? Li pran so lame koumsa la, li met li dan so latet la. Li et sir ki so bann rasinn dan so seve gagn sa delo la. Sa ki nou fer, ser frer. Wi, ena enn etap ki dir nou zet delo lor nou latet, li pou vini dan kelke minit la. Me avan sa ki nou fer, nou pran delo dan nou ledwa la. Odir nou ranpli nou lame, ledwa la pa mouye la, la nou met li andan la. La. Ki li swa pou enn misie, ki li swa pou enn madam. A se moman la, fodre sa personn la, li finn et sir ki sa aksion la finn et fet. Parey kouma lot hadith ki raporte par Aisha radiyallahu anha, li dir, ثم يأخذ الماء فيدخل أصابعه في أصول الشعر حتى إذا رأى أن قد استبرأ حفن على رأسه ثلاث حفنات. Answit, li ti pe pran delo. Li ti pe met so bann ledwa dan rasinn so seve, ziska ki li trouv ki li finn mouy so latet. Get kot sa li mouy so latet la. Kan rasinn la, li santi li wi, vedir twa to'nn mouye twa. A se moman la ki li zet trwa pwagne delo lor so latet. Fer diferans, ser frer, ser, ant zet trwa pwagne delo lor latet avek pran nou ledwa, fer li al dan nou rasinn seve. Se de aksion. Nou pa pe dir enn dimoun ki pa'nn kone, zame li'nn met so bann ledwa, so rousal pa'nn konte. Non, inshallah, li'nn konte li. Me selman se bann aksion ki amenn trankilite leker, ki mo seve inn mouye. Sa ki nou pe bizin la, nou. Bann aksion ki finn amenn trankilite leker, parski kan nou fer rousal, nou brin seve ziska nou pous lipie oblize mouye, wi, non? E nou pa dan lamer la, kouma nou zete, kouma tou mouye. Donk, pou mo sir, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn fer sa, finn fer sa aksion la. Answit, apre sa, e dayer, li vinn avek nou, ser frer, ser, raporte par Aisha radiyallahu anha, ثم يصب على رأسه ثلاث غرفات بيديه. Answit, li ti pe vers delo lor so latet, trwa plenn avek so de lame. Answit, ki li fer sa? Li pran sa de lame la, ranpli li an delo, li zet li lor so latet trwa fwa. Sa vinn deziem sa. Premie ki nou fer, ser frer, ser, nou pran nou ledwa, nou fer li rant dan sa bann rasinn seve la. Kan nou fini fer li, nou santi par lord Allah, wi, linn bien gagn andan, ser frer ser, deziem etap se kwa? Se nou pran delo la, dan koumsa la, answit nou zet li lor latet la. Nou finn lav nou lame. Nou lav nou parti prive. Nou relav nou lame, nou fer wozou. Kan nou fini fer wozou, nou pran delo ek nou ledwa, nou fer li gagn dan nou rasinn. Si nou dir nou koumsa, zis lipie nou retarde. Vedir apre ki etap nou met delo dan nou latet, se kan nou fini fer masa. Mo fini fer mo masa, answit mo pran mo ledwa, mo met li dan mo rasinn. Mo fini met li dan mo rasinn, ser frer ser, mo pran delo dan mo de lame, mo zet li trwa fwa lor mo latet. Apartir de la, ser frer ser, kouma raporte par Jabir radiyallahu anhu, kouma nou dir enn sel hadith raporte par Jabir radiyallahu anhu, كان الرسول صلى الله عليه وسلم إذا اغتسل أفرغ على رأسه ثلاثا. Kan Lemesaze d'Allah ti pe begne, li ti pe vers trwa me plin delo lor so latet. Vedir trwa, de pwagne ansam la, trwa ranpli konpletman, li ti pe zet sa lor so latet. Ser frer ser, get sa presizion ki pe amene la. Kifer li pe fer sa la? Zis pou sa seve la, sa latet la mouye. Enn, li pran so ledwa, li met, avan sa, li fek fer masa la. Answit, li met so ledwa ofon. Answit, li zet trwa delo. Pou nou al konpran, mouy latet, li inportan dan ghusl, dan wozou. Kifer, ser frer ser? Parski azordi, kouma nou dir, lakoz enn tigit waxing dan mo latet, lakoz enn tigit zel dan mo latet, mo bypass masa latet, wi, non? Mo pas lame la lezerman. Lakoz mo seve pou sifone, fode ou get ka la kouma fer. Li pa kone ki li gagne. Kifer? Li pa pe rann li kont ki lav latet dan ghusl, dan wozou, ser frer ser, se bann obligasion ki ena. Si sa pa'nn konte, et sir ki mo wozou, mo ghusl, pa pe konte. Enn fwa ki mo'nn fini zet trwa delo lor mo latet, ser frer ser, ki reste aster? Reste lekor la konpletman. Raporte par Maimouna radiyallahu anha, ثم غسل جسده. Li koumans lav so lekor. Wi, priyorite koumans kote drwat, parski Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, touletan ti pe koumans tou bann kiksoz kote drwat. Me sinon, apartir de la, nou lib pou lav nou lekor kouma nou anvi, ser frer. Enn dimoun, li oule koumans par so lipie anba, li oule lav so likou, li oule lav so lekor, li gete aster. Li lib pou enn dimoun servi ki prodwi ki li oule. Savonet, savon, so bann parfin, li swazir aster. Pena nanye ki anpese ladan. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn explik nou le ghusl. Nou amenn so bann aksion ghusl. Bann lezot kiksoz ki vini, ser frer ser, zot vinn dan sa bout la la. Ki bout? Kot Maimouna radiyallahu anha dir, ثم تنحى فغسل رجليه. Answit, li finn bouze pou li lav so lipie, me sa finn vinn kan? Kan li fini lav so lekor. Donk, enn fwa ki mo'nn fini zet delo lor mo latet, apre avwar ki mo'nn met ledwa dan mo seve, mo'nn zet delo lor mo latet, mo lav mo lekor aster. Mo lav mo lekor, ser frer ser, lapersonn li lib pou li fer aksion ki li oule, me kouma nou dir, li kapav koumans kote drwat e li al kote gos, me selman, li posib nou aprann li. Kan nou zet trwa pwagne delo, answit nou zet enn lor zepol drwat, enn lor zepol gos. Ser frer ser, dan bann hadith la, nou trouve ki mansionn zis delo lor latet. Mansionn zis delo lor latet. Si nou'nn fer li dan lepase, pena nanye ki dir ki nou ghusl pa'nn konte. Lwin de la. Me selman dan hadith Aisha radiyallahu anha, dan hadith Maimouna radiyallahu anha, pe montre nou ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn zet delo lor so latet. Answit ki li fer, li bouz enn tigit. E li lav so de lipie. Kifer li bouz enn tigit? Parski a set epok la, kouma nou, ena parmi zot inn fini konpran li la. A set epok la, delo la kapav ti stagnan, pe ale tigit, tigit, dousman, dousman. Parfwa arive ki sipa levie inn bouse, et cetera, sa delo la pe ale dousman, dousman, pou so lipie res prop. Donk la, li bouz enn tigit, li lav so de lipie, li sorti. Donk, dernie aksion ki vini dan ghusl, se kwa, ser frer ser? Exsepte se lav lipie. Si nou repran li kom enn rekapitilasion, ser frer ser, nou pou trouv mem Aisha radiyallahu anha kan li dir, ثم غسل رجليه. Answit, li finn lav so de lipie. Dernie. Donk, nou ghusl dan nou latet, ser frer ser, li kom swit. Mo finn et sir ki mo lekor pena nanye ki pou anpes delo tous ek mo lapo. Lapersonn, li rant dan laplas, so lintansion pou fer ghusl. Konsernan laksion mem, bismillah, dousman dan leker, mo lav mo de lame. Answit, mo lav mo parti prive. Mo relav mo lame, mo fer wozou. Dan sa wozou la, kouma mo fini fer masa, mo retard mo lav lipie. Kouma mo fini fer masa, mo pran delo avek mo ledwa, mo fons li dan bann rasinn de mo seve. Mo fini fer sa, mo pran trwa pogne delo, mo zet lor mo latet, answit, ser frer ser, mo lav mo lekor. Mo fini lav mo lekor, an dernie mo net lav mo de lipie, ser frer ser, se ghusl ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn ansegn nou par pratik, vedir linn fer li, e so bann madam finn raport bann hadith ki finn vini. Inshallah, ser frer ser, lot semenn, kouma nou finn dir, bann pwin ki pou avek nou, se bann kestion ki vini aster. Enn fwa ki, alhamdulillah, nou konn li, bann kestion ki vini, kouma nou finn dir, ena dimoun pou demann nou, be si dan ghusl, mo laminn tous avek mo parti prive? Si dan ghusl, eski mo kapav fer ghusl ni? Eski tou sa bann kestion la, ser frer ser, se sa ki pou vinn avek nou laprosenn fwa. Me sinon, enn fwa ki nou konn ghusl, apartir de la, ser frer ser, enn personn li bouze, e pwin ki nou fer resortir an dernie, se kwa? Se ki dan sa ghusl la, deza ena enn wazou. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.